Hi, good morning. Are you sleepy? Sleepy, my baby? Hala, bad breakfast? After breakfast? Hmm, Habib Dinty. I love you, my baby Fulaful. Hi, sleepy? Sleeping? Huh? Are you sleepy? Sleepy, not sleeping. Ah! After breakfast. Hala, hala, hala. Oh, oh, oh. Favorite niya 'to. Favorite ng baby ko. Baby Fulaful. Well, Lorda. Hmm? Favorite na 'to. Ganito yung gustong-gusto niya. Kinakamot yung ano niya dito niya. Yan yung buntot niya, oh. Happy siya. Happy, happy Fulaful. My baby Palulu. Palulu. Wala. Palful. Well, Lorda. Ayun ang isa, nasa favorite place niya. Breakfast ka na? Hala, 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 hala. Good morning. I love you. Uy, ang cute-cute naman ng baby ko. Hala. Big sleep? Huh? Yala kalas nomin ti, ha? Yala nomi. Hi. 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 Andun ang isa, lumipat. Lumipat. Ah. Hi. Hi. Hala, hala. Yala. Go sleep na. Okay? Hmm? After kasi nila mag-breakfast, natutulog yan sila kasi hindi yan sila natutulog sa umaga. Saan ka? Ha? Saan yan pupunta? Oo, dito kasi malamig. Dito sa balat, kailangan ko ng balat ang tawag dito sa Arabic. Yala kalas, asakal ko mukayib. Open natin yung aircon, ha? Bye.